Саха сирин ото-маһа кылгас кэмҥэ үүнэр-сайдар буолан киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕынан биллэллэр. Бүгүн биһиги тобук уонна сүһүөх ыарыыларыгар боруу ото уонна тэтиҥ мас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Икки атахтаах Киһи барахсан доруобуйата аһыыр аһыттан, хамсаныытыттан уонна күннээҕи режимиттэн быһаччы тутулуктаах. Бүгүн биһиги киһи доруобуйатыгар туһалаах эмтээх оттор тустарынан кэпсэтиэхпит. Биолог Елизавета Николаевна Кириллина дьиэтигэр кэлэн биһиги ыалдьыттыы олоробут, дьэ туһалаах сүбэлэри истээрибит, анаан-минээн кэллибит. Елизавета Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сүһүөх ыарыыларын туһунан кэпсэтэбит Аттыбытыгар үүнэр оттор Бу ыарыыга эмиэ туһалаахтар эбит. Ханнык от ордук туһалааҕый? Отон сүһүөх ыарыыта билигин наһаа дэлэйдэ. Киһи үксэ курдук таһырдьа таҕыстахпына, уулусса хаамтахпына хас иккис үһүс киһи барыта доҕолоҥнуур курдук аһа. Эдэр дьон кытта. Эдэр дьоннор кытта Ону дьи киһи дьиктиргиир даҕаны, куттанар, дьиксинэр даҕаны билигин. Үксүгэр туохтан үөскүүр ыарыыный? Вообще сүһүөх ыарыыта ити аһааныттан системнай ыарыы, атын органнаргыттан мары кыра илдьэн холобура эн ангиналаабыт, тииһин куһаҕан буоллаҕына, бүөрүн дьып буоллаҕына ити сүһүөххэ хайаан да охсор. Бүөрүн быарын иһин куһаҕан буоллаҕына. Ол иһин киһи оҕотун олох кыра эрдэҕиттэн күөмэйин харыстаан, тииһин харыстыахха наада. Ситинтэн саҕаланар барыта. Сылаастык таҕыннара. Ол холобура онно гымматахпытына кинилэр аны уже в будущем балаана уже сүһүөх ыарыылаах буолуохтарын сөп сердечно-сосудистай туох ыарыылаах буолуохтарын сөп. Ол иһин барыта кыра оҕо эрдэхтэн саҕаланар. Ол иһин онно улахан болҕомтону ууруохха наада кыра оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар. Отон билигин тобук туһунан ити проблема наһаа улахан. Онно буоллаҕына холобурат киһи бэйэтэ холобура диагноз туруоран баран иһиттэххэ киһи куттанар хайдах эрэ да ревматоидный артрит, артрит третьей, четвертой стадии, второй стадии, артроз, артроз арааһаны ырыы барыта баар дии сүһүөх ырыылара. Остеопороз да, да. Ону хайдара бэйэн бэйэҕэ баран хаалаҕын, аны быраас эрэ операция эрэ кыайар курдук саныыбыт. Уонна ол процеһын биһиги бытаардыахпытын сөп. Эмтээн да биспэтэрбит. Бэйэбит көмөлөһөн. Бэйэбит көмөлөһөммүт, бэйэбит бэйэбитигэр көмөлөһөммүт, барар процеһын биһи бытаардыахпытын сөп. Образ жизни диэн олох обраһа киһи доруобуйатыгар эмиэ Сабыдыаллаах буоллаа дии. Ынырык буоллаа дии. Барыта онтон буоллаа дии. Онтон барыта. Айн аһааһынын, режимҥин тутуһарын. Тутта хапта сылдьарын. Тутта хапта сылдьарын, дьоҥҥо сыһыанын даже. Үтүө тылынан саҥарар буоллахпытына, бэйэбит барабытыгар эмиэ соннук же биэхэ энергиҥэр да, итини барытын анаҥы дьоннор уже билэллэр. Ити кыра квантовый уровеньга кэпсээтэх оннук. Так, билим буоллаҕына, холобура, ити сүһүөх ыарыы операция көмөлөһөрүҥүн дииллэр гынан баран, киһи өр кэмҥэ бэйэтигэр көмөлөһөн сылдьыан сөп. Бырасыыһын тохтотон, э бытаардан. Онно мин буоллаҕына, холобура, сүбэлиэм этэ, тоҕо сүһүөх ыалдьарый диэтэххэ, кремний тиийбэтиттэн в основном ыалдьар. Ти былыр-былыр былыргыттан уон тохсус уон ахсыс үйэттэн быһа этэллэр учуонайдарбыт. Бу кремний тиийбэтиттэн киһи араас ыарыыта биллэр. Даже раковай ыарыыга да эн организмгар кремнийин тиийбэт буоллаҕына биир сыла икки эрэ бырыһан баар буоллаҕына уже эйиэхэ раковай ыарыы үөрбүтүнэн киириэн сөп. Уонна онно үөскүөн сөп. Киһи организмыгар элбэх микроэлемент баар буолла дии. Ону холобура кремнийин буола дирижер. Онно кини Менделеев таблицатын сеттон оҕуһун барыһыанын кремний баар буоллаҕына эрэ киһи организмыгар ол элеменнэр иҥэллэр. Ол эттиктэрэ кини регулировщик. Уонна була уҥуох кытаатыытын бу кремний быһаарарын тутарын. оҥорорун уже учуонайдар былыр уже быһааран тураллар. Биһи булан на кальций да кальций диибит да. Уруллаан биэрэр. Аха. Кальций буоллаҕына били туох уҥуох клеткаларын үөскэтэр. Аха, онно көмөлөһөр. Иһинээҕини барсуйдетте отон таһыгар булактаанах булуутун бу кремний быһаарар. Кремний. Ото кремний бу буоллаҕына биһиэхэ саха сиригэр элбэх диэххэ ылла сытар диэххэ да ырыстаастара эҥин да ити песок ити барыта кремний. Оттон үүнээйилэртэн буоллаҕына кремнийдээх бу биһиги үүнээйи хвощ полевой хонуу баруута. Бу елка курдук үүнээйи. Манна хвощ холобура хаста көрүҥэ үүнэр. Онтон сороҕо ядовитай. Ол иһин биһиги хайаан да билиэхтээхпит. Бу кини елка курдугун маннык кырыһыбай формалааҕа ол хвощ полевой. Хадар трубчатай буолааччы Трубка барута. Кини сиэбили маннык членниктартан турар. Пуш-пуш гынан арахсан хаалар. Бу була даже хонууга онно-манна барытыга дьиэбит таһыгар үүнэн ахан турар буолар. Бу манна кремний олус элбэх. Оны кини кини бу кремний холобура эботу биһиги оргутан чэй оҥостон иһиэхпитин сөп. Кини самый доступный аптека бар. Аптека бар. Өссө күҥҥэ хаста иһэбитий? Бу полевой холобура мин биир маннык стакаҥҥа 250-ка аха граммнаах стакаҥҥа манна буллара биир чайный ложканы эбэтэр чуть больше бу наһаа кыра чайный ложка ха чэ биир десертный ложканы мантан ылабын кутабын уонна буоллар кыратык кипятогунан кутабын итии кипятогунан туруора түһэн бараммын аны сиидэлээн бараммын биир күн иһэ сылдьабын биир күн биир чаасканы бүтэрэбин үс доля өллөриэххин сөп икки доля түөрт доля бэйэҕиттэн тутулуктаах. Лиза Николаевна, онтон эмтээх оту иһэн баран киһи хайдах сылдьыахтааҕый, хамсаныахтааҕын, элбэхтик хамсаныахтааҕын дииллэр дии, эккэр-сииҥҥэр тарҕаныахтаах дииллэр дии. Осинэн киһи хамсаннаҕына иҥин туох уу эргиирэ, хаан эргиирэ биирдэ барар. Процеһын, химическэй процесстар онно үчүгэйдик бараллар. Ол иһин хамсаныы туһунан бүгүн эмиэ кэпсэтиэхпит. Хвощ полевой кытта өссө рекомендациялыыллар чыычаах ото, спорыш. Хонуу ото диэн ааттыыбыт, эбэтэр спорыш. Ол кини буоллаҕына эмиэ кремний элбэх. Даже кини холобура манна организмҥар бүөргэр духаннар таастаан буоллаҕына ол туох чыычаах ото суруйан таһааран сөп. Биһи хонуу ото диибит дии. Олох тэпсэ сылдьабыт, кыһаммаппыт. Дьаһа күстээх үүнээйити. Осойон саха сиригэр үүнэр оттор бары күстээхтэр дии. Ну, бырыһаннары үрдүк кинилэр саха Соҕуруу дойду отторунааҕар. Да, бырыһаннары бутуһан содержание различные вот это эттиктэри үрдүк буолар хаһан баҕарар. Ол иһин буоллаҕына российскай, европейскай туох дозировка биһиэхэ сөп түбэспэт. Ол иһин биһиэнэ олох атын дозировка булахтаах. Кинилэр геннэринэ. Елизавета Николаевна, бүгүн биһиги бу аптека соҕуруу дойду отторун көрдөрөбүт. Эн отторун таһырдьа сыталларынан үбэстээн дии. Дьиҥинэн була биһи дьоммутугар бэйэбит оппут туһунан кэпсиир буоллахпыт дии. То бу холобурдаан көрдөрөбүт. Аха. Уна самый доступный билигин холобур ханна суох буоллаа дии. Ол иһин аптекаттан ылыахтарын сөп. Өссө маны тэҥэ буоллаҕына бу кара осина бар дии. Тэтиҥмит хатырга бу буоллаҕына тэтиҥ отунан тэтиҥ тугунан чэй оҥостоллор. Тэтиҥ? Сэбирдэҕинэн? Сэбирдэҕинэн, аһа. Чэй оҥостоллор. Ону холобура элбэҕи испэппит. Элбэҕи испэппит. Бу биир пакеты биир чааскыга кутабыт, и все, 200 биэннээххэ. Уонна оччоҕуна ол сөп буолар. Ол биир күҥҥэ сөп буолар. Ону тоҕо иһэбитий диye. Тоҕо диэтэргин Бу осина туох тэтиҥҥэ буоллаҕына туох свойстволаах саликс диэн ити туохтаах дии эттиктээх ол эттик буоллаҕына клетка кыыллар клеткаларыгар гликокаликс диэн избирайдыыр талан ионнары катионнар иһирдьэ киллэрэр образование баар эттик баар ол эттик буоллаҕына үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ биһи организммыт эмиэ тупсар. Ону булан биһиэхэ бұл ситэри бу кремнийбит тиийбэт буолан, аха, кремнийбит тиийбэт буоллаҕын буолан тоҕо онно кремний тиийбэти тоҕо диэтэргин биһи ол гликокаликспыт избирательный функцията мөлтөх. Аха, ол иһин буоллаҕына бу манна түргэнник эккир-сингер иҥэрэр гына иккиэннэрин тэҥҥэ иһэбит. Только буоллаҕына хаан убатар эми иһэ сылдьар дьоннор бу маны тэтиҥмит сэбирдэҕин мэнээх испэппит. Уонна бүөрдээхтэр, быардаахтар, то есть диабеттаахтар уонна сэрэнэн иһэбит. Бырааспытын кытта консультациялаһан баран биирдэ иһэбит. Елизавета Николаевна, онтон уопсайынан бу маннык эмтээх оттору эмтэнэ сылдьан таблетканан эмтэнэ сылдьар иһэр сэрэхтээх буолуо диир ааһата. Бэйэ-бэйэлэригэр хочо тапсыбаттара буолуо дии. Холобура ол эмтэр эмиэ оттон оҥоһуллаллар. Ол иһин холобура концентрацията үрдээн хаалан сөп. Сорох туохтар оттор холору типизма эгин концентр туохтуур накапливается. Организмҥар ман мунньуллан иһэр. Түргэнник суураллыбат. Бу кремний хобуоһун эмиэ оннук түргэнник суураллыбат. Ол иһин буоллаҕына концентрация үрдээн хаалан сөп. Оччо атын туохха буоллаҕына, холобура ити аспирин иһин иһэр буоллаххытына, наһаа үрдээн хаалыан сөп. Холобура давление туох тихо хаан наһаа убаан хаалыан сөп. Аны хаан наһаа убааттаҕына организмын эмиэ сос сигналгытын сөп. Бу хааным наһаа убаата, давай диэн эһэ. Хөп, онтон Елизавета Николаевна, арай мин эминэн таблетканнан бүөрбүн эмтэнэ сылдьабын, онтон сүһүөҕүм эмиэ ыалдьар, ол сүһүөхпэр бу оту истэхпинэ кинилэр тапсыахтара да бу таблетканы кытта холобура бу от. Но главное составтар сөп тэбиһимиэн наада. Составтар сөп тэбиһимиэн наада. Ол эмке холобура от суох буоллаҕына эмиэ иһирэхтээх курдук буолар. Ту составын холобура аспирин игин суох аспирини иһэ дьыбап буоллаҕына маны иһиэххин сөп. Холобур тэтиҥ сэбирдэҕин. Аны регулировкалыыр гына быраас баар буоллаҕа дии. Ол көрөр ол иһин эн быраастан тугу да кистиэхтээхинэн туора отунан сахалыы иҥин эмтэнэ сылдьар буола иһин биир консультациялааҕын. Хайаан оччо эрэ грамотный эмтэнии барар буоллаҕа дии. Онон киһи минээх кистээбэт паайата. Быраастар эмтэнэ эмтии сылдьар бырааскыттан кистээбэккинэн. Сөп, онтон салгыы? Так. Череда. Бу череданы булланы бу кэнники эмиэ консультациялы туохтуур реклама туохтууллар сүбэлииллэр сүһүөх ыарыытыгар кини эмиэ олох олох үчүгэйдик дьайар диэн. Аны туран буолла дьэ хрен аһылык бу хрен бу эмиэ хрен силиһэ. Се Саха сирин хрена. Бу саха сирин гиэнэ бу наһаа өр турбута. Бу була маны билигин ол иһин туохха эрэ туттабыт. Маннык примочка оҥостобут. Аха, сүһүөххэ. Таҥаска баатаҕа кыратык ылабыт бинтэҕэ. Уонна онно бинтэлээн бараммыт тугунан целлофанынан бүрүйэбит. Мунан на ночь түүн оннук баанан сытабыт. Оччо кини буоллаана, киринин буоллаана воспалительный процеһы алдьаха түргэнник уһулар. Уһулан уһулар. Итиэн хайдах оҥорбуккунуй? Бу була силиһин бус наһа аха. Силиһин өр баайа хаһаҕын дириҥ баайытык. Оччо биирдэ үчүгэй силиһи хомуйуоххун сөп. Манна улахан доруобай. Уонна бытарытан баран кыратык холобура дьигинэн хатырыахха сөп этэ. Биһи буола сибиэһэйдик ылан оҥорбуппут. Бириэмэти туохта наһаа элбэх туохтаабыт кэтэһиэх кэтэһимээрибит сразу туттуох. Испиир да? Уох. Боростуойу. Уу да? Аны төһө өр турарабын ити ууга? Бу ууга эн холобура кырдык тустуоххун сөп. Кырдык тустуоххун, мөттүөххүн сөп. Оччоҕуна кини уһуур. Туттуллар туга болдьоҕо уһуур. Хас күн тураран бараҥҥын? Спиртгэ туохтаатахына буллана хорохтор спирттэн осуок ылыахтарын сөп тириилэр чувствительнай дьоннор эптэллиргичнэйин баай буолан сөп. Ол иһин бу дьүһүнэ холобура маннык. Онтон төһө өр туруоран бараҥҥын эмтэнэҕиний? Бу маны холобура биһиги мин холобура маны балай эмэ турарбытым. Төрдөнчө күн турбута. Хараҥа иһиргэ. Ол кэнниттэн биирдэ. Сөрүүн сиргэ туруохтаах. Сөрүүн сир. Муну бэйэтэ бэйэтэ бэйэтигэр били аһыы туохтаах иннээх ол иһин свойствотынан кини наһаа буорту буолбат. Уонна бу дьэ манныгынан бу атыыланар, аһылыкка туттуллар. Олох ыксаатахха бу маны кыратык горчица эбэн баран, буккуйан баран эмиэ туттуохха иһин. Сүһүөххэ. Сүһүөххэ. Күҥҥэ хаста хоттоҕунуй холобура манныгынан? Маны холобура наана оҥостор үчүгэй. Элбэхтик наһаа элбэхтик ньаҕайдаабакка эрэ. Онтон туох ыарыылаах дьоҥҥо сэрэхтээҕий? Холобура аллергиялаах дьоҥҥо буолуо да, тирии Главное баастаах дьоҥҥо. аллергиялаах аһа тирии бааһа баастаан дьоннорго сэрэхтээх. Уонна атын Оҕолорго эмиэ буолуо дии. Наһаа кыра оҕолорго туттубаппыт биһи маны. Улааппыт 14-тээх иһин оҕолорго туттуохха подросток оҕолорго. Бартын бырааһы кытта сүбэлэһэн баран биирдэ эмтэнэҕин буллаа дии. Эбэһэт эмтиир эмтиир бырааскартан консультациялаһан мин аны туттан эрэбинни туттуох Эн бэйэҥ бу оттортон ордук ханныгы сөбүлээн туттаҕыный Елизавета Николаевна? Мин хвощ Бүлүүн. Хонуу баруутун ордоробун уонна осинаны тэтиҥ тугун олох саамай уникальнайдар. Саха сиригэр үүнэр оттор. Олох уникальнай туохтар. Ол биһи аптечкабытыгар ити оттор хайан да бар буолуохтаахтар. Бар буолуохтаахтар обязательно. Өссө билигин буолла ити тэтиҥтэн маннык туох оҥороллор дии. Кэтэн кэбиһэр. Миэхэ итиннэ баар аха. Харысхал курдук оҥороллор уонна ону кэтэн сыттаххына наһаа үчүгэйдик утуйаҕын. Как ни странно. Атын тирэһини. Өссө маннык массажтыыр мас эмиэ оҥостоллор дии. Уонна буоллаҕына маннык сүүһүөҕүн наһаа ыалдьар буоллаҕына маннык тэтиҥ кыракый лабаатын ылаҥҥын манна маннык уста направлениетынан маннык баайан кэбиһэҕин. Ол эмиэ регулировкалыыр. Тэтиҥ эмиэ үүнэр үүммэт сирдэрдээх хайдах? Ага, кини наһаа чувствительный. Киниэхэ буоллаҕына то, конечно, буоруттан да тутулуктаах, уонна главное электромагнитное поле олох ыраас буолуохтаах. Үчүгэй боччоору кини онно үүнэр. Наһаа үчүгэй суугунас сэбирдэхтээх буолааччы дии. Наһаа үчүгэй буолааччы. Тыала да хоһукка кини тыастаах дии. Уонна кырыһабай бай көрүҥнээхтэр. Особенно тыллалларыгар. Кырыһабай бай буолаллар. Аны туран буолла били аптека иҥгиэн диэн сорохтор сөбүлээбэттэр. Но оны иһин оннук сирбэппит, талбаппыт, ыалдьыбыт киһи туттар. Уонна буоллана магазиннай аптекаҕа эмиэ барсук сыта, кырдьаҕас сыата баар буолаллар. Ол ону ылаҥҥыт туттуоххутун сөп. Кини эмиэ симмир туһалыыр субайыстыбата ол аптека гиэнэ буоллум диэн аччаан хаалбат. Симмик билэр. Уонна була үөс. Ити сүөһү үөһүн игин атылыыллар дии. Сураһаданын. Ону ылан туттуоххутун сөп. Уонна балык сиир кэмҥитигэр балыгыт балык үөһүн ылан мунньаҥҥыт ато эмиэ сүһүөххүтүгэр соттуоххутун сөп. Собо үөһэ бассар дуу? Эбэһэ бассар. Үчүгэй. Састааба киниэнэ өссө үчүгэй. Уонна буоллаҕына кини туох үөһэ үчүгэй. Итиннэ сэмиэхэ бааллар. Туохта киис Кырдьаҕас туун курда почти тэҥ свойствота. Сыата? Нет, киис үөһэ. Үөһэ. Ону игин ити киис солоҥдоо ингеннэрин мунньуха наада, если бултуур дьоннорго баар буоллаҕына мунньаҕыт. Онтугут бэйэтэ сүбэтэ хатан хаалар. Бусинка курдук. Ол анал дьатан ото суурайан ону өр туттулар биир кискэни өр туттуллар. Ону хайдах туттабыны үөһүн соттобун? Просто ууга суруйабыт. Тымныйдахына иһэҕин, сүһүөххэр соттоҕун. Төһө күн, хас күн? Отон туох диир, уонну күн кини воспалительный процесс туохтуур, ылар уонна буоллаана кини туохтуур иммунитекка үчүгэйдик действует. Иммунитеккин үрдэтэр үөс. Онтон үөс, үөс үөскэ киирэн үөһү толорбот дуо? Наоборот таһаарар. Мин урут эмиэ инньэ дии саныыр этим ээ. Онтуйам оказывается таһаарар, наоборот таһаарар эбит. Все. Аны үөс ол мунньуллан хааллаҕына эйигин эмиэ сүһүөхпүт эмиэ куһаҕан. Ол сенен барытыгар куһаҕан дии, үөс Барытыгар куһаҕан аа. Ол иһин тоҕо диэтэргин ол иһин ити рекомендациялар сылаас уута иһэ диэн диэн. Үөһү таһараары? Аха, убатаары. Кини онно түргэнник убаан түргэнник тахсыан сөп эбит. Да барар барасыһын бэйэтэ онно оҥорор эбит. Ону сылаас сылаас эрэ буолбатах чүрдэн биһэн кыраадыс булуохтаах. Только элбэҕи испэккин кыра-кыра тигиһэн. Дьонум билигин аны дьоммутугар сэргэбитигэр хамсаныы, эрчиллии ньымаларын көрдөрөбүт да? Біз осы сүһүөх ырытыгар ол аҥардас отунан маһынан эрэ булакка улахан оруолу хамсаныы эмиэ улахан оруолаанньыр. Кырдьаҕаспын диэн олорон хаалбакка, Суох. дьиэ условиятыгар эмиэ эрчиллиэххэ сөп диэ. Ыргайдык сылдьан эрчиллиэххэ сөп. Конечно, чааһы быһа дьарыктаммакка эрэ аҕыйах мүнүүтэ да буоллун наһаа улаханнык дьайан, но хаста да оҥоруохха сөп. Аҕыйах да мүнүүтэ көмөлөһөр. Аха. Биэстии мүнүүтэн күҥҥэ иккитэ үстэ оҥор. Наһаа үчүгэй. Дьэр ону көрүөххэ. Дьэри көрдөбүт. Биһи атах атахпыт ырыатыгар биһиги олох ити эппит отторбун туттан баран быраастар эмтэрин туттан бараммыт өссө дальше бэйэбит эмиэ бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһөбүт. Ол курдук бу мин наһаа үчүгэй көмөлөһөөччүлэрим. Бу бу массажер үчүгэй баайытык, наһаа удобный. Холобура, бу биһи охпут тобукпут иммит самыыбыт тоҕо гэллэри диэтэхэ холобура ситэри хамсамматтан, хаан сүүрбэтиттэн ыалдьар уонна буоллаҕына сөптөөх туох тиийбэт наадалаах элеменнэр веществолар тиийбэттэр. Ол иһин дэлби ыарыыланар. Ол иһин буола биһиги кыайарбытынан тарҕатан биэрэн маннык олорон эрэ бэйэбитин массажтаан, маннык көрдөрөн үчүгэйдик эргитэ сылдьан массажтаан бэйэ-бэйэбитигэр эмиэ көмөлөһүөхпүтүн сөп. Сөп бу маннык тобукпутун эрэ массажтаабаппыт, биһи тиҥилэхпитин эмиэ массажтыахпытын наада. Сөп. Онно була бу саамай удобный массажер. Бу манна просто сухожилие бөҕө баар буоллаа дии. Ол иһин ити элеменнэрин кремниин тиийбэккэ просто ыалдьар. Маннык. Онорга дебутаннык олорон эрэҥҥин дьэ маннык массажчы олороҕун. Телевизор көрө олорон. Да, телевизор көрө олорон эҥин. Онтон кимиэхэ сэрэхтээҕэй маннык массажердары варикозтаах айын дьоннор туттуохтарын сөптө холобура? Оттон варикоз таһынан варикозтаах дьоннор сэрэхтээх, конечно, ол бөлтөйө сылдьар буоллахтарына, конечно, онно кыайан чугаһаппаттар да буолуо. Ыалдьар буоллаҕа дии. Сөп. Иккис саамай үчүгэй бу баар дьэ. Өссө бу улахана буоллаҕына тугуй? Бу көхсүбүн массажтыырбар үчүгэй. Аха. Уонна уола самыыбыттан киһи атаҕа ыалдьара самыытыттан эмиэ алдьархай тутулуктаах. Холоро бу тыас. Тыаһа-ууһа уоттаах. Аха. Ону буоллаҕына холоро маннык. Соҕотоҕун олорон эрэҥҥин да буоллар син биир массажтанаҕын. Самыыгын маннык. Туран эрэҥҥин эмиэ массажтанаҕын маннык. Төһө баҕарар. Тыас-уус мааны. Уонна буола насадката хаста элбэх. Хас мүнтэни массажтанабыный маннык? Маннык буон игин мүнүүтэ сөп буолар. Бу бэйэтэ ыйааһыннаах, ол иһин баттыыр үчүгэй баайдык. Бу була хондуроска наһаа үчүгэй. Көхсүгүн массажтыаххара. Оо, кырдьык үчүгэй баайбыт. Дьиһигитэр дии. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй даҕаны. Туһалааҕа биллэр да. Тойонорuk буоллаа сразу сэргэхсий түһэҕин. Тугун этин-сиини хайдары чэпчээн хаалааччы. Уонна атаҕын бу скованнай баайа тахтар хайдары босхо ыыталлар. Аны итинник биир иһирэр массажтаабаккын то эккин сиҥни маннык атаххын барыт иннинэн кэннинэн барыта массажтыгын. Бу маттайгын эмиэ тиийэ сиргин барытын. Елизавета Николаевна, атаҕым ыалдьар диэн баран һэрээккэлээбэккэ олоруо суохтаах буоллаан дии хамсаммакка. Суох, наоборот хамсаныахтаахын. Просто төһөннөн хамсанаҕын даҕаны соччоннон эн босхо бараҕын. Дабылыанньалаахпын, хамсыырыйым буоллаҕына ону көрүнэҕин барытын. Хайаан хаамыахтаахпын диэн диэбэккэ бэйэн туруккун көрөҕүн. Ити кроссовканы кэтэҕин уонна буоллаҕына манна хаатар 5 мүнүүтэ сүүрэҕин. Сарсыарда сүүрэрин олох үчүгэй. Хотя бы 5 мүнүүтэ. 5 мүнүүтэ. Сэрэҕин барытын туһаат-туһана туттаҕын, сэрэхтэнэрин. Уонна буоллаҕына үчүгэй баайтык дьэ бэйэҕин хонтуруоллугун. Инньэ тугу көрдөрөрүй? Манна буола скороскын көрдөрөр скорость үскэ холбоот. Онтон өссө улаатыннарыахпын сөп. Аха. Оччоҕуна буоллаҕына холобура мин бу биэс күҥҥэ үстэ биэстиитэ туохтаата 15 мүнүүтэ. Онтон хас да километр буолуон сөп, метрэ буолуон сөп. Онтон эмиэ эбэҕин. Чаас аҥара сүүрэр буоллаҕына вообще хорошо. Кыаҕын онно тиийэр буоллаҕына. Холор сүһүөх ыарыыта диэн алдьархай ыарыылаах. Онтон сүһүөҕүн ыалдьа сылдьар кэмигэр инник күүрүөххүн сөптүк? Наһаа улаханнык ыалдьар воспалительный процесс үрдүк буоллаҕына пока тохтоон эрэҕин. Кыратык просто хамсатыахха сөп, упражнение оҥоруохха сөп, уонна бу массажтаныахха сөп. Күн аайы манна дьарыктанаҕын да ити? Аха. Кыра-кыратык аха. Элбэхтик оҥорбоппун. Чахчы дьиэ иһигэр олорон эрэҥҥинэн Бээн муннуккар спортзал да курдук баар эбит, массаж хоһо да баар курдук эбит Манна буоллаҕына бу маннык атаххын. Тиҥилэхпин манна эмиэ массажтанабын. Киинэ көрө-көрө, кэпсэтэ-кэпсэтэ. Наһаа үчүгэй. Маннык. Ол аата эн олох үрдүттэн анныгар дылы эккин-сииҥҥин Сэргэхситэҕин, хааҥҥын хамсатар эбиккин дии. Торигин биһи наһара хампаппыт, наһаа манна сылдьыбаппыт. Ол иһин Дьиһигэр олорон манна биһиэхэ наада. Онон боллаана холобура оҕолор дьонноргутугар маннык хаамар беговой дорожка, маннык массажердар ылан биэрэҕит, оччо наһаа туһалаах буолар. Оччо балыыһаҕа да барарбыт аҕыйыыр. Настроениебыт да кэннэр, доруобуйабыт да үчүгэй буолуо, оннук. Уонна өссө туох массажынан акиттаахпын кириэһилэбин. Аны манна аҕалбатахпын. Уна хаана чаас аҥар оҥоруохтааххын, сүүрүөхтээххин диэн буолбатах. Кыра-кыратык. Таарыйа диэ. Аха. Онтугун наһаа үчүгэйдик дьайар. Елизавета Николаевна Дьаванна биэрибит түмүгэр дьоммутугар эргэбитигэр баҕа санаабыт. Бука бары үчүгэй баайдык дьарыктанын, ыалдьан хааллаххытын санааҕытын түһэримэн, киһи барыта санааттан тутулуктаах да, аһа, санааҕытын олой үрдүктүк тута сылдьын, уонна олорон биэримэн, дьарыктанын, сааһым элбээтэ, ыарыйдым диэн олоруман. Бэйэҕитин бэйэҕит өрө тардан таһаарын күн сырдыгар. Елизавета Николаевна бэйэҥ көстүүгүнэн, сүбэҕинэн, амаҕынан биһиэхэ бу эдэр дьоҥҥо кырдьык холобур буолаҕын. Биһи дьоммут эн сүбэҕин туһаныахтара диэн саныыбын. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги доруобуйабыт хамсаныыттан, күннээҕи режимтэн уонна аһылыктан быһаччы тутулуктаах диэн өссө биирдэ этэбит. Күн дэлэйин кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.